Yo, balik lagi di channel apa? Jadi kalau kalian bikin game, pasti kalian butuh sound effect. Dan di sini gue bakal share salah satu software untuk bikin sound effect gratis, yaitu Lazy SFX. Jadi Lazy SF Maker ini tools untuk buat audio, yaitu sound effect gitu. Dan di sini bisa lumayan bagus-bagus dan banyak juga. Kayak gini. Ini blip, ini chirp. Ini chirp kayak suara burung bersiul gitu ya. Kalau kalian bisa dengar suaranya mirip banget yang kayak di Pokemon gitu ya. Sama kayak suara-suara serangan yang ada di Pokemon gitu. Dan ini lisensinya masih LGPL. Kalau kalian lihat LGPL apa, kalian bisa lihat sendiri di web ya. Jadi kalian bisa pakai ini untuk game jam atau game-game yang bukan komersial. Kalau komersial gue nggak tahu bisa dipakai atau enggak. Tapi harusnya seandainya kalian pakai komersial, kayaknya masih dibolehin ya sama orangnya. Maksudnya orangnya nggak bakal take down ya, kecuali emang orangnya take down gitu. Dan ini lumayan bagus-bagus. Misalnya kalian mau pakai untuk, misalnya kalau kalian mau pakai untuk game jam gitu ya, di sini ada pick up. Misal kalian pick up koin gitu ya, tadi mirip banget kayak yang di Mario Bros. Atau ini power up ya, ini yang kena pukul sama kayak di game Pokemon gitu ya. Dan kalian kalau mau ngambil, misal kalian cocok gitu ya, bisa cocok dengan suara yang ini atau kita pilih yang lain dulu. Nah ini suaranya kayak yang di Pokemon nih, kayaknya lumayan bagus. Kalau mau save, kalian bisa namain di sini, misal suara Pokemon gitu. Kalian bisa klik save, habis itu kalian tentukan foldernya di mana. Oh, langsung ke save gitu ya, kesimpan. Misal gua play, ya dia bakal ngeplay terus. Ini dalam format WAV, dan WAV itu paling bagus untuk game gitu ya, bukan MP3, karena bisa langsung keputar-putar terus gitu, nggak ada jedanya. Kalau MP3 ada jeda berapa milisecond sebelum di start gitu ya. Ya, jadi ntar gua taruh linknya di deskripsi. Ini sekedar info untuk sound effect aja, dan ini lumayan keren banget. Gue suka banget dengan ini, dan nantinya gue bakal review lagi yang mirip-mirip kayak gini yang lainnya. Oke, jadi makasih buat kalian yang udah nonton. Kalau kalian pengen info tentang kayak gini lagi yang lebih banyak gitu ya untuk game development atau apa gitu, kalian bisa subscribe aja. Ntar gue bakal tambahin konten-konten kayak gini.